Spektakl kakav retko viđamo u Beogradu. Na jednom mestu okupila se cela estrada. Povod, punoletstvo ćerke Saše Matića. Tara Matić, mlađa ćerka jednog od najvoljenijih pevača u regionu, sinoć je u Sava centru proslavila svoj 18. rođendan. A proslava je izgledala kao da je reč o svetskoj premijeri. Čak 700 zvanica, glamur, šljokice i raskošna scenografija. Slavljenica je zablistala u zlatnoj haljini sa dubokim šlicem, dok su njena majka Anđelija i sestra Aleksandra takođe nosile šljokice, pokazujući da elegancija vlada u porodici Matić. A ko je sve došao da uveliča ovaj događaj? Spisak je neverovatan. Aco Pejović sa suprugom, Nikola Rokvić i Bojana Barović, Saša Kovačević, Maja Berović, Milica Pavlović, Teja Tajrović, Bane Bojanić, Jovana i Željko Joksimović, pa čak i Briskvica. Estrada u punom sastavu, svi su želeli da budu deo ovog glamuroznog trenutka. Proslava punoletstva Tare Matić još jednom je pokazala koliko je Saša Matić cenjen i voljen u javnosti, a večerašnja noć ostaće upisana kao jedan od najspektakularnijih događaja u svetu domaće muzike. Kako vam se čini ovaj glamurozni spektakl? Da li mislite da je Tara nadmašila sve ranije estradne proslave punoletstava? Pišite nam u komentarima i ne zaboravite da zapratite kanal za još vesti sa estrade.